Evet arkadaşlar, GameStar'ın 7. videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ömer. Şimdi sizinle 7. videoda arkadaşlar promosyon kodları ikinci videosunu çekiyorum arkadaşlar. Bu ikinci videoda size arkadaşlar 2 tane promosyon kodum var. 30.000 altın değerinde arkadaşlar bu promosyon kodları. Diğer promosyon kodları arkadaşlar bildiğiniz kadarıyla 50.000 altın değerindeydi. Bununla beraber 80.000 altın olacak arkadaşlar. Yazalım ilk promosyon kodunu. Ben kullandığım için kullanıldı yazacaktır arkadaşlar. Buraya canlı yayın yazın arkadaşlar. Canlı yayın yazın. Gönderdiğinizde promosyon kodu kullandım ben. Bu 10.000 değerindeydi arkadaşlar. Şuraya da bir tane daha yazacağız arkadaşlar. Instagram diye arkadaşlar. Instagram diye arkadaşlar. Bu da 20.000 altın veriyor arkadaşlar. Böyle promosyon kodu geldiğinde arkadaşlar ben size böyle seri halini çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.